Molweni, sanibonani. Ninjani? Namhlanje ndizothetha nge-media statement eyenziwe nguBonelela Bhaza James Mgudlwa. Ngubani lowo? Nizofuna ukwazi andithi. Istatement asenze namhlanje sesokuba ucela yonke into eyenzekayo ingayamaniswa noAnele Mdoda. Okay. Ubonelela Bhaza James niyakhumbula kaloku into yokuba ngulo oyi-husband kaAnele Mdoda. Anele Mdoda ke lo oyi-radio and TV personality apha eSouth Africa owaziwayo nje ophinde abe ngusisi ke kaThembisa Mdoda. So batshatile ke, watshata umtshato omhle last year kwaXhosa wedding, a very beautiful wedding nje that was trending last year. So into ke ngoku emfaka ethetheni yi-contract that has been awarded to him and his business partner uKatlego Mokonyane. uKatlego Mokonyane naye ongumntana kaNomvula Mokonyane, kaloku niyamazi umama action lo ANC uNomvula Mokonyane. So kuthiwa ke apparently usisi lo uKatlego wayeyi-ex-fiance yakhe, and then bavula i-business bobabini before i-COVID, bavula i-business bobabini, and then kule business ke they were awarded this contract yaseMpumalanga Department of Health ye 14.3 million. So le tender lena ibidibanisa i-jumpsuit ezibize i-3.3 million, and then i-surgical mask ebezibiza i-1 million. I-jumpsuit ke ezi-medical, yabona ezo oogqirha babezinxiba ngela xesha le-COVID. So this was a PPE tender. Bayifumana ngela xesha ke abantu babebhubha kakhulu, kukhona le COVID-19 eyikwayo, abanye betofa, kusifiwa, uyayibona loo nto. So bafumana loo tender ke and babasupplya ke shem kuthiwa hayi basupplya isibhedlele or izibhedlele ngalo PPE. But now they went back and check into yokuba bonke aba bantu ababe-awardwe itender ngo-2020, was it legit na? Hayi ke sana kufunyaniswe into yokuba ke kuthiwa there was a special tribunal that was investigating, and zafumanisa ke into yokuba itender le was awarded unlawfully, and i-contract futhi invalid, and the contract was irregular. Kunezinto ezininzi ezingazange zilandelwe yile company yabo ke esisibini. Kuphinde ke kube khona amarhe oba ke kusenokwenzeka kaloku njengoba ke untombazana lo uKatlego Mokonyane enomama okuyi-higher position kwi-ANC waba ne-influence. Uyakhumbula kaloku akaphumi ke umama uNomvula Mokonyane ekuthetheni, ibosasa isithi yamnika i-chicken, the chickens that were supposed to be given to correctional services. Nisasikhumbula eso story sebusasa kwiZondo Commission. So yeah, nalapha ke umntanakhe ke lo ontombazana ke uyabandakanyeka ke into yokuba ke le tender le abayifumanayo ke noBonelela Mgudlwa lo oyiloya ke by profession, naye ke from Eastern Cape eBathenjini. Contract leyo ke i-SIU ifuna apha imali, ithi i-SIU asizuphumla, they must pay back the money.
Ubhalile ke naye ke namhlanje ke ubonelela istatement esitsho into yokuba ke naye akazuyiyeka lento, uzo-appeala to the High Court because kaloku naye he supplied goods to isibhedlele. So noba engeke ithi SIU noba engeke aze ayibuyise yonke, but he must pay back the profits because those profits were gained unlawfully. Asiyazi ke into yoba izophelela phi ke, kodwa ke kwi-social media ngoku sekufakwa no-Anele Mdoda and uhusband wakhe ke ngoku uyatsho into yoba yena uchate nje recently 2025 no-Anele, and they dated ngo-2024. These contracts were awarded in 2020, so there is no way that u-Anele Mdoda could be involved. Iyathethisa wethu lento, iyathethisa because kaloku u-Anele Mdoda ngunkosikazi wakhe, and abantu bathi caba ke ngoku njengoba bebetshata this flashy wedding, ukwamkelwa komakoti, ukuthini, the lobola, umtshato wabo wawumhle gqithi. So abantu ke sebesithi ke no, those are taxpayers money, kwathini fanele bayibuyise ke lo mali. Asiyazi ke nayo ke uba izophelela phi. Thank you so much, bendithi mandinithele tsuphe nje lonto leyo namhlanje. Bye.